àní ká sòlẹ̀kẹ̀ méhoro lọ́rùn kó yé sáré kágbó ọmọ ẹranko mọ̀sọ́ kò màrà àfìgbà tó gbowó wọ̀gbó. Yorùbá máa lo òwe yìí nígbà tí wọ́n bá rí ènìyàn kan tó hùwà àfibisólóore. Yorùbá máa lo òwe yìí nígbà tí wọ́n bá rí ènìyàn kan tó hùwà tí a lè pè ní ìwà àpà. Yorùbá ní àní ká kólẹ̀kẹ̀ sọ́mọ ehoro lọ́rùn kó yé sáré kágbó ọmọ ẹranko mẹ̀sọ́ kò màrà àfìgbà tó gbowó wọ̀gbó. Irúfẹ́ ẹranko kan ni ehoro, ẹranko inú igbó ni. Mo rò pé a mọ tí à ń pè ní ìlẹ̀kẹ̀, ohun ẹ̀ṣọ́ tó gbayì dáadáa ní àwùjọ Yorùbá ni. Bákan náà irúfẹ́ àwọn ìlẹ̀kẹ̀ yìí sì pé oríṣiríṣi pẹ̀lú irúfẹ́ orúkọ lọ́kan-ò-jọ̀kan láwọn máa sọ̀rọ̀ nípa rẹ̀ lọ́jọ́ míì. Nígbà tí èèyàn bá wá kó ra irúfẹ́ ohun tó ṣe pàtàkì sí ènìyàn tí a kó fún ènìyàn mìíràn tàbí tí a kó lé ohun kan tí irú ẹni bẹ́ẹ̀ tó wá bá àna rẹ̀, tí irú ẹni bẹ́ẹ̀ tó joyè àmùsùà, tó joyè arungún, tó joyè aláìmoore, a máa ń lo orí òwe yìí pé àbẹ́ẹ̀ rí nǹkan, àní ká kólẹ̀kẹ̀ sọ́mọ ẹranko lọ́rùn kó yé sáré kágbó. Ṣùgbọ́n ọmọ ẹranko kò mọ̀ ẹ̀ṣọ́ kò màrà àfìgbà tó gbowó wọ̀gbó. Nígbà tí ìgbìyànjú ènìyàn lórí ohun kan tàbí ẹnìkan láti lè jẹ́ èèyàn, láti lè mú kúrò nínú ìyà tàbí nínú òṣì, tí irú ẹni bẹ́ẹ̀ tí ò moore, tí irú ẹni bẹ́ẹ̀ tí ò ná ní owó tá a ná àbí wàhálà tá a ṣe lórí rẹ̀, tó yẹ pé ó jẹ́ kí ìgbìyànjú akọ́lọ já sókù dùn. Nírú àsìkò yìí la máa ń lo irúfẹ́ òwe bẹ́ẹ̀ nígbà tí èèyàn tó bá gbowó wọ̀gbó. Tá a bá rántí, àwa tá a bá ń tẹ̀lé mi dáadáa, a ti lo òwe kan rí torí pé bá a bá fi epo àti iyọ̀ sí mọ̀mọ́ dídí náà ni yóò yà. Bákan náà wọ́n ní bá a gáta lódó, bá a lata lọ́lọ́, ìwà ata wẹ́rẹ́ ò lè padà. Bá a gáta lódó, bá a lata lọ́lọ́, ìwà ata ò lè padà. Àbí sẹ́yìn lè sọ fún mi irú ọ̀ṣọ́ tá a lè ṣe fẹ́lẹ́dẹ̀ tó lè mú kó mọ̀ yíra mẹ́rẹ̀ mọ́? Bẹ́ẹ̀ gan-an lọ̀rọ̀ náà rí. Àní ká kólẹ̀kẹ̀ sí ehoro lọ́rùn kó yé sáré kágbó. Ṣùgbọ́n ọmọ ẹranko mẹ̀sọ́ kò màrà àfìgbà tó padà gbowó wọ̀gbó. Akínọlá Ọlámídé lèmi jẹ́, bàbá mi ní jẹ́ Abíóyè. Ẹ subscribe to YouTube channel mi Ọlámídé Ọlábàtà. Ẹ má sì ṣe gbàgbé o, ètò kẹ́ẹ̀tò kan tí mo ti ń polongo rẹ̀, ìrírí mi, ó ń bọ̀ láìpẹ́. Jẹ́ títí ìgbà náà, ire o. Please subscribe.